E whaatalofa ma whaafeilo i atu le suafa manu malolo tātou li o Yesu Kiriso. Le ao le kalesia i lau mai mua whaafofonga mai Samoa i le neitai ao o lona aso pa ia. Ua whaamalo le soifua manuia ma le soifua lau le lei. E tātou whaafetaia le alofa ma le anga le lei o lo tātou tapa usili o i le langa. I lana tausinga ma lana taitainga mana la tātou wholaunga nei. O awa le po se silafia i whaafita auli o tutupu i nei vai tau. Ai o tātou wholau lava ma le manuia. A o le file muo lo tātou ta maa sili esa. A o se whaapoponga fo i le nei o la tātou polo kalame masani i aso sāta i tas. I nā Vivi'i Ia. E ta mua ai ti ute o le nei aso sā. E whaamanatu. E whaamalosi lo tātou o la whaatuatua. Ai maise ai. O tātou tangata ua whaakerisi anoina. E ala i lana tala le lei. Au le ala le i loa ai. O i tātou o tangata whaatuatua. Ina ua fia ma oli e pese. Ma Vivi'i Ia lo tātou oli. O a whaafita auli ma whaalabe tutupu i leola. E peifo i o whaamai. Ua lofia ai le lalolangi. O suinga te tele o le tau. Ai meise o le malanga le maliu ma le oti o se pele ma mamae. Ua momotu e le oti ma futanga fia. E avea ia pese ma Vivi'i o le nei polokalanga. E tafi e se ina ai nei mau whaafita auli e ala i le ola Vivi'i. E peo la le faisalami. Ia o tau Vivi'i atu i le ali. Ia o tau Vivi'i atu i le ali i mai le langi. Ia o tau Vivi'i atu i a te ia i mea mau alulunga. Ia Vivi'i atu i a te ia o tau wana a ngelu malava. Vivi'i atu ia i a te ia o tau wana au malava. O le Vivi'i se fulu. E ta tala ai la tātou polokalame na usuina i le au whaipese. E whakasa mai patamea. I le matanga luenga i tua tane. Le motu tele i salafai. Yeah.
O le lona lua le nei o vai aso, o lo tātou iai pēa I le whaitonga le tala le leia luka, I le tusi whaitau aso po le tusi whai lotu, a le au whaitau tusi pa ia I le lalolang. Ua whaali li wina ma whao ngā hino fo I le kālesi e whakasa, mo ana whai ngā lotu I aso taitasi. O le tala le leia luka, e mo e whaatua ma e te e peona iai le vai aso o tea. Au le isi lea wha ma mawha luka, I ana tusi tusinga. O lo ia tala noa ai le wha o la tanga e mō tangata uma. E lena o se iutaia, e peona tāo fi mau ai la tau. O lo tau tala ai luka I le mata upe lua. Au le whai upe tolu se fulu e o le tolu se fulu ma le lua. A wawo I loa e umata lau wha o la tanga. Wa e sau nia I luma o nuu malawa. O le malama lama e wha malama lama inu ese male mamalu o lo nuu o Israel. O le pese na usuina e le au whai pese e whakasa ma ia bau. O le salamo e se lau rua se fulu ma le tasi. E whaasanga e o mata I maunga. E o mai ai lo u fesoa soana. O le wha o la tanga. O le malama lama o le atua e tatau na ma aia e ai tangata ma wha atua ai. Le au whai pese. Ma le whakasa a bau. O le salamo se lau lua tasi.
le nei vai aso ua whaapea mai. O le tala le leia luka, ma o onga I whaata oto. Lona winga, o nisi foi nei o tusinga luka o loo iai, o tala whaata oto. Tala whaata oto ua whetala iai Yesu, o tala e fatu I ata whaatusa. E whaamatala ai winga ma o langa o tangata, o loo soifua I le sio manga lea. O tala e whaitau, masanga whaamala malama, I o le a whaitau ai e peo tangata unu ese. Ai mese le tangata wai ngoa I a tau filo. Ua whai mai o se tangata mau oa. Na whesoa ni tele I le au apostolo inu ese. A o le aso na tā ua, ma se au ngai le soifua, ma le ola tautua o le tangata. Whai mai o luka, o le tangata unu ese. E le o se iutaia. Ai ua ia wha maalosi pea e ala I le wha ola tanga ua ia wa ai ai. O le malama lama e mō tangata uma e peo nu ese malona lava nuu o Israel. O le pese se lau fitu se fuluma le ono. Na usuina e le au whai pese e whakasa mai sa malai u. Ua whapea mai tātou whina ua tuia. I le ala whai ngata se ia sao atu ai. I maota I lunga. Whai maile winga o le pese. O le taua e whai. A o le whaamatala ina lea o le o langa ma le soifua o tau soifua mo tātou ola I nei. O taua e wheangai pea. Mai tātou I aso uma I le vāo le lei ma le leanga. Le pese se lau fitu se fuluma le ono. Na usuina e le au whai pese whakasa mai samalai u.
O le faitaunga o le nei aso ua whaamawina e luka matau pe se furuma le lima. Whai upu mua e o le se furu. Ua whai mai o le mamoe na se, ma le tupe na le iloa. O tala whaafata oto e tau whaamalu ai loto ma mawhau o le au wharasaio ma le au tusi upu. Na wala tautua ia Yesu i le mafuta whaatasi ma tangata o la fonga. Wala toma na tu o tangata anga sala ia. A o le whata oto, ua whetala ia Yesu e wha i loa i le au wharasaio. Mai la tau o tai o le nuu, le tā ua o le tangata, ai sala mō. A o le asa tātou ngā luenga e whai, mo le tangata wanga sala e peona la tautua ia ai tangata o lafo. Wai o so o tau, e ana le mamoi o se, mai le lafo. Pe le tatau eo na sa ili mai. Fai mai le pese na fatuina, ma usuina le au fai pese e whakasa mai whangamalu. O le pango tā sa aloto. O upo le pese na tusia, ma fatiina lava e le susunga i le asafo i a sone tā le fili. O whaatunga, ma upu e whaamatala i le tangata ua le aisona le lei. Na o a ao le atua e ola ai. O le salamo, ma to e foi i le atua, e maua ai le mapusanga. O le pese, pango tā sa aloto. Na usuina i le au fai pese, e whakasa mai whangamala.
a whaia sa tātou malolonga e toi tari mai. Mo le isi o na whao popo. O le tala le leia luka, I tala whaafata oto o iai, e sanga whaamala malama I le tangata, ai maise lava tai lotu uiu taia, o loo lātou tusi e sea tangata nu ese I le whaola tanga. A leo tuo le nei aso ua whaape mai, upu o le ola. O upu mai le awhionga le atua, e ola ai le nganga o le tangata. Whetalainga le li I le whaata oto I le mamoena se, ma le tupe na le iloa, ua sanga whaola hola ai le ola whaale nganga o I lātou nei, e le o tali tonu lava I a o ngā Yesu. Ua ia whaamanatu, e a whao tou, ma le mamoe ua le iloa, mai le lafu mamoe. E te tau na tuu le tele o le lafu, a e alu masa ili le mamoe tasi o se. A maua, e whaafuata ma le oli oli, a ua toe maua le na se. O I tātou lava e ola ai le isi tangata, I sa tātou ngā luenga e soa soani, ina ia ola lo nā nganga. O le mamoe na se ma le tupe na le iloa, o le ata o le ola ma le soifua o walu, ese mai le ola whaale nganga. A toe maua, lona winga ua toe foi mai le atua ma lona fina ngalo. Ina ua maua upu o le ola. A o tātou, e taula mua I le whaia o se ngalu e ngalofu. Pese se lau whaa se furu ma le fitu. Na usuina I le au whai pese e whakasa sa le aula. Ua whaatatau I le ola whaale nganga o le tangata ua na nau. Ia whaaola mai e ala I le talia o Yesu le whaola. E talai ngā le o upu ia o le ola. Le pese se lau whaa se furu ma le fitu. Tusi pese le whakasa o pese ma biinga. Mai le au whai pese e whakasa mai sa le aula.
fetalai Yesu o te whai atu I ha te utou e whapea fōi o na tele o le oli le langi I le tangata anga sala e toa tasi e sala mō ai ti iti I e ami o tonu e toa iwa nga fulu ma le toa iwa e le tusa I hai le sala mō ua whapea fōi le tupena le iloa ai o loo whaamatala ai e luka ma tā ua ai whawhine o le isi lea whaamamafa o ana tusinga o loo whaatau ai tina ma tamaitai e le whaatau ina e le tū whaaiutaia o le awa noa tutusa o tangata I le whaolatanga e le na o se vaenga o le upu o le ola ua whaamanatu leli e tā ua le tangata ua salamo ai titi e ami o tonu e toa tele ai le langona le salamo ma se loto lofa e fe soa ni ai ma fealo lofa ai o le fina ngalo leo le di fa malo si le di I le vai tele o tangata e iai farisaio ma tusi upu ua fai loa I le pese lua se lau tolu se fulu ma le fitu I le tusi pese o pese ma vi inga le fakasa na usu ina le au fai pese fakasa ma I le lepa le li ie sila ua va lea I mātou na e alofa lava I la mātou wala au pese he lua se lau tolu se fulu ma le fitu mai ne fakasa le lepa le fe au tāua o le nei aso o le salamo. Ai wha moe sa tātou ngā luenga e whai ia tātou wola whialo lo wha. Fe soani le isi e manu iai. A inga nuu atu nuu mai kalesia. O le fina ngalo leo le li tātou whialo whana. O le mautau ave lava tai lotu i utaia. O na o nā tau lava ma le whaola tanga. Na maliu mai ai le li. Ai ua whetalai le li. O ai so o tau e ana le mamoe o se. Ai ale tupena leilo.
e tu pe le ilo a ua fa manatu le di o le salamu o le tangata e to atasi e oli ai angelu le lang a o ele mo le loto fe tausia I ma fe alo lo fa ele oli ai angelu o le pese tolu se lau lima se fulu ma le tolu e talo si ai nu I le fa moe o le sa ili manuia ia ulu ola ma fa manuia ina o le atunu e Vivi'i ma fa atua I le atua o iai upu o le ola ai le o le ola fe tu iai ma fe fuli tua I e le mawai se le lei na o le o fa sipa solo ai o ona tangata o le pese na usuina e le au fai pese e fa kasa mai sa to le pai e talo si ai a inga nu o atu nu ma e kalesia o le pese tolu se lau lima se fulu malito e fa ai uai la tato polo kalame o nu e sa ili manuia e fia ai le ali
o le fai unga le nā o le tātou polo kalame to e mai mua mai le taimi fo ile nei le aso sao mo mua mo le isi ona wha o popong mo moli le wha malo ma le wha fetai mo le langolanga sua le tātou polo kalame le matanga luenga le soifua malo loin mo le langolango malo si mai ua mawhai ai o na wha sala lawina le nei polo kalame o le tatalo ia wha manuia le tua i tiute ma ngā luenga o whenga iai a le lumanai manuia o si o tātou atunu. Whaafetai mo o whai pese ua whaangaina mo moli o atu ai si a whi auta ua le talalele mo si o tātou atunu. Whaamanuia le atua i tāleni matiute a pi inga o le atu. Whaamangalo se whati ua sala ua le tau tamaa li isa o tau whaafonga a la o tau au auna e matua atu e maangalo ai le whaataua. Ai a vea ia le nei awanoa tāua, le tātou polo kalame e wha maise, ma wha mawhana whana tuai a inga ma uo, le tamato e ina ma le tina, le whale tua ma le whanau, i le tukua ai o le mawhutanga mawhana whana ma le uso, o le atali o le tuangane, o le tamapele, le susunga i le awa o i umai maalua, le susunga i a le pata le uta. Ua whaamana waina e le atua na whiau. E ala i le maliu ma le oti. Whaamawhana whana le angango le tu. Io tātou maua le loto te tele. A wao le fina ngalo whaito atasi o le atu. Manuia lau malanga uso. O le langi o tātou numo. Tātou wheilo a iai. Ia manuia tele sauninga pa ia o le aalo iai si o tātou atunu. Ai mole taimine. E wha soifua